Bhí an gCraobh rósta I bPáirc Ghaeltacht na Ghaeltachta in Idirmheánach a réir. Tar éis an Ghaeltacht críomh Peile Idirmheánach na hÉireann a bhuachtaint I bPáirc an Chrócaigh dúna. Bua sé faointe bhí an Ghaeltacht agus an ceannas fear fáte acu chlána nuair ó ghura. Cheappa mar sé scábhí sa ceithir go raibh ar seansa methe agus mlíana hála rud éigean speisialta measc na nimiúí speisialta sa agus ní neart go chur le chéile agus chuidir sa le chéile. Ar hána mar níos ar an bus fiú cnicmar na cartacha na burtacha agus na dtíine ar fad na slúta bailithe an saigh feitheamh ar ine ag teachtarnéis an príomh chathair. Is rud úntaach é. Fiúháin nuair bhí mar thuas a bPáirc Chrócaigh an fuam a bhí ag teacht ón seastáin, bhí sé dochreite ar fad. Láthair léitheanta. Bhí anna atmosfér an agus cheapas gráidar anna le compórdach ar an líród agus thógdar na pointí nar chathadar agus bhíidir anna bheas a becs. Tá gan an buasa inspráid mórdam. Bhí mé ar an cléthe agus cap mé bhí sé ar bar. Ghaeltacht Abú, baby. Is é seo an chéad uair is stair chumann caite na Ghaeltachta craobh na hÉireann a bhuachinint. Chail siad amach agus iad an ghar in 2004 agus 2008. Ach deireadh lom líana agus is léir ón gceilire go bhfuil an pobal an bhródú lasú. Conradh O'Donnell nuacht Cúla4, Galaras, Chrócaigh.